Tifun bometan, afan, chegilon, Sunday tifun bometan, ai ai, chegilon, Sunday tifun bometan. Oh, come ko fina tawa, fina fina tawa, bome ko fina tawa, okula ko fina tawa. Warfa bomen, bomen, bomen pulaku, umma fa bomen, bomen, bomen pulaku, warfa bomen. Lebong. House girl n-nyɛ ma, mani m-maandi yili ŋɔ. House girl ni o bo ka o bori ti kuri o. Kaidilan. Ti ni na ji saha shɛm, m bi mi yili maa din shee. Yɛtɔɣ shɛli n ni yɛn yɛl a maa, n dihi tabili ni yi yɛl a li, di yɛn kpaŋsila m mini a yurili. Goli ŋɔ ni bi nyɛ m paɣibu. Wula fiilanim ka a diri ma shɛm maa? A zuŋɔ how many weeks m-bala? M mini a ti lan have sex. O paɣa maa ni kani halli ni zuŋɔ, o ku tiri ma la pressure ni n niŋ vihigu maa ka ŋun deegi o la. M bɔri house girl. Wula ka a bɔri li? M bɔri li mi clean. To a yɛn ti ma la 70. Wula n-nya? A yi bi yɛli ma ni n ŋme n-chibi a zuɣu. Ʒiri ka a ŋmari a maŋ maa. Tinim bi lahi zabiri o, ɛɛh, laɣiri ka tinim mali zabira. Amaa n ku suhirila Naawuni, n naba yi zani, n ni niŋ a amiliya. A daa ka kɔbu ka n dihir a n-yuhir a ka soond a. M mi bɔrimi ni n yuund a ninni ka a niŋdi nambɔɣu ka n yihir a nyɛvili. Mawuda, a nya suŋɔ, shee a yɛli ma binshɛɣukam din niŋ maa. A nya ti ni ʒiya ŋɔ, m mini a bahigu n-yab ka ti nyari taba. Diana, believe in me. I will never lie to you, no way. N yuli m-booni Siiba Mohammed Hadi. N-tiɛha n ko yɛn yɛlila guideline yɛltɔɣa bee guideline yɛltɔɣa ka n ko yɛn yɛli. N-tiɛha maa n-nyɛ ninvuɣ so ŋun shoot movie maa ka lahi nyɛ ninvuɣ so ŋun assist ka film maa ka di direct. Yɛlimaŋli ka n yɛn zaŋ sɔŋ ya. N tɛha ka di lan ti yɛn pili di ŋmaabu, binyɛra pam ka ti nya di ŋmaabu shee bee kaman yɛtɔɣa pam ka ti laɣim laɣim halli nti ŋmaai lala sinii maa. Di zuɣu chɛmi ka ninvuɣ shɛb kooliri ma ni di bi mi ni shɛb ni kooli ma bee ni di bi tɛhiri ni shɛb ni kooli ma di zuɣu ka bɛ ti kooli ma. Hali ka yi di lan ŋmaabu ni, man ŋun yɛri ya ma ni daa ŋmaali ŋɔ n-nyɛ fitiina pam because Ti daa bi yina kpirikpirikpiri nti ŋmahi li ka adilisi maa ni ŋmaari shɛm maa, ɛɛh, n tɛha ŋɔ maa din kul yila di ko. Maa mi, n gba ni ʒiya ŋɔ maa yi ti assist film shɛli ka film bila n-nyɛ li. A doo wula? A mi ni niŋdi call maa ya? So yɛn kpaŋla salo jaande n-tiɛhi a yi ku bɔri filim bee movie ni a lihi ka wum nyaɣisim ka di anfaani kaman ka a biɛhigu taɣi ni yɛltɔɣa shɛŋa nyin bom ka di lan shee. N zaŋli pa n lihili n tiɛha ka di lahi nyɛla filim shɛli a ni yɛn pa n lihili one ka lihili two n ku lihili hali n bi bɔri ni a chɛli lihibu di bemi ka Bahubali n tiɛha ti zaa mi Bahubali din niŋ binshɛɣu dunia ŋɔ to Dagbaŋ ŋɔ movie shɛli din gba ku wuhiri yaha m-bala n yuli booni Siiba Mohammed Hadi mani n-nyɛ ninvuɣ so ŋun editi ka ŋmaagi ka di lan ka yi yuundili maa. A mi bɔra n studio name maa n-nyɛ Classic Studios. N tiɛha n chanimi ka ʒiri dee yuya ayi mani lan nyɛ kuli chiri dee wula n kpɛm m-bala maa. Salamu alaikum. A je ŋɔ ka lahi bɔri dini Kedilan yaara a lihiri 1 and 2 to pumpɔŋɔ 3 and 4 m pa kana ŋɔ ah yɛlli kam pa bela 3 and 4 ŋɔ ni yo ni ku bɔri ni n yɛla shɛm yaa di chɛ ka so lihi 3 and 4 ŋɔ ka ta story n ti m pani bee n ti m puhi eh, Kedilan 3 and 4 nyɛla sinii shɛli din lan duɣi bari dama a daa pun lihi 1 and 2 maa ka fiili to nyaɣisim zaa bela ŋɔ maa puuni ka n yɛra yaa A yi bi lihi 3 and 4 ŋɔ, then di ŋuna a ni daa lihi 1 and 2 shɛli maa, m bi tɛhi ni kaman a enjoy li. Ka n ku bɔri ni n yɛl a yaa kpaŋ a maŋa ka a zo n-gili m-pi Kedilan 3 and 4 n-lihi li ka nya hankali shɛli din be di puuni. Dama a daa lihi 1 and 2, a bi lihi 3 and 4, a ni bɔri binshɛɣu la a ku nya li. Yɛm bahiŋga ni hankali ni Binshɛɣu kam zaa a ni bɔri biɛhigu puuni din yɛn chɛ kaman ka a yi zimsim ni n-kpe neesim ni, di zaa bela tirainfo ŋɔ puuni. So a yi bi lihi li, then di ŋuna a ni daa lihi 1 and 2 shɛm, di ŋuna a daa kul saɣimla a nimbihi yoli maa. Ka n yɛr a yaa, yi saha shɛli ti ni ʒiya ŋɔ maa, store kam ni ka a yi mi ka bɛ kɔhiri Dagbani sinii, Naawuni gafara. A yi chaŋ din ni, a nyɛla ŋun yɛn nya a dini m-pii n-kuli ka a mini a paɣa ni a bihi bee a mini a girl friend or a mini a zilisiŋɔ kpaŋ maa maŋa ka a chaŋ ti bo Kedilan 3 and 4 n-lihili n-nya hankali shɛli din be di puuni. So a yi ku lihira bɛ tulli n-yɛra maa. Maa m-pun gbubi ya n dini ka yɛra maa, ya maa n-kpɛhila n dini n nuu ni o. A yi bi chaŋ A ti n zo m bɔri di shee ka bi nya li, dama di saha shɛli maa ni ku yɛri ma maa niriba kpaŋtiri ya di zuɣu. Kpaŋ maa maŋ ka a zo m bɔri shee. A ku buna bɛ tuli n yɛli maa, Assalamu alaikum. Hey yo, your boy Mad Dad, Karma Music. O nuu ni hit maker. Zuŋɔ dunia ŋɔ wuntizobo kaani, filim parigi yirina, eh, filim parigi yina, ka n yɛra maa ni a bom di shee, actors parisi yɛtɔɣa pariga ka a lihi li ka wum a a ni yɛli ma sinii maa yɛtɔɣa, di yuli m-booni Kedilan, Kedilan, a gbaaya. A yi lihi sinii maa ka so yɛn yɛn yɛla, buɣim be di puuni. Ka dindiɛma ka n yɛra maa, n lihi li, man lihi li mi ka yɛra maa, di zuɣu m mila din nyɛ shɛm. A gba kpaŋ maa maŋa ka a lihi sinii maa. Kaman bɛ ni pun yɛla maa, ninsal shɛb beni ka bɛ be biɛhigu puuni, bɛ yi be sinii ni ka a yɛn lihi sinii maa, hal a yi na bi lihi sinii maa, a yi ku baŋ bɛ ni be din ni maa, ka so yɛn yɛn yɛla ni sinii maa di gbibi yaa. A gbaaya, di zuɣu ka ya kpaŋ maa maŋ ka a bo sinii maa shee n-lihi li. Ka yɛli ma din nyɛ shɛm. Sirab. Ka a niŋ tim niŋ ma drink ni ni n nyu ka puli maa saɣim halli ka di ti bɔri ni di yihi n nyɛvuli. To zuŋɔ a sam yoo m-bɔŋɔ ka n yɛn zaŋ ti a. M mi bɔrimi ni n yuund a ninni ka a niŋdi nambɔɣu ka n yihiri a nyɛvuli. Piligim ya rɔba maa. Ma ka ŋun bɔŋɔ ka ya yi gbaana maa. Maa ya ti ni loori maa lana. Ka ŋun bɔŋɔ ŋun bala maa. Ŋun mi n-za loori maa gbuni. Oh shit. Ŋun bala maa ka n puhi lee gbaana ka ŋun bɔŋɔ. Lahi ti zaŋ ŋun bala maa na. Ok, ka lan yɛtɔɣa ka ti kaani ti ti yɛla. A daa pun nyɛ 1 and 2, 3 and 4 ka ti kaani ti ti zaŋ ti a maa. Eh, mani mi yi ti zani kpe n-yɛrila yɛtɔɣa shɛli, yaa yi da filim maa chaŋ ka di ti bi viɛla, eh, nyin zaŋ na ka deegi a liɣiri. Eh, ni yɛrili biɛɣu kam la bi yɛri maa, eh eh, di wuhimi ni n na ʒi n-zani kpe ŋ-ŋɔ. M moli filim yaa yi da ka di ti bi viɛla, nyin zaŋ na ka deei ti a liɣiri ka a ti lahi nya ka so labisili na. Eh, so laa ka yɛn yɛli a yaa, yi a ni daa nya ka yi di daa ni chaŋ ti kpe yɛl shɛli ni maa, eh, ka saba ku si mi ka di na ŋmani o be zimsim ni, eh, ti zaa ŋɔ be filim maa puuni. A yi zɔri ka wula, a ku tooi so ka suɣilo. A zo mi yi yɛl a ni o nini neei a, a yɛr o mi ni kuɣili n-yɛn lu dini. Sama Fuseni. Eh, man ŋɔ mi yi ti be filim ni, Ka filim poma ni ka tinim yaa maa ti bi daa zaa saɣaya maa ti huya huya maa a ti ku nyama filim ni a yi nyami kama nyini mama a yɛn chɛkili mi. Paangi yɛliya ni o ko m-be voli ni, tɔ amaa ka o ko m-be tia gbunni. Sooŋgi mi yi di baasamli, mokari wayo nɔbu dali, o yɛn yola sam kura n-tabili sam pala. Ka ti yɛri ya zo m-paɣi kpalinga. Yɛla bahigu ka ti yuunda. So a ni nya ma ka yi laani maa, Ka puhi na maa ni ka bɛ gbaai ti niŋ na, bɛ kamina ti niŋ ka ti yuli story ka nya binyɛr shɛŋa ka di chaŋ chaŋ pɔi ka ti naan kpe di ni maa. Di zuɣu ka n zali kpe ka yɛli a yɛn be di ni a yi da ka di bi viɛla nyin zaŋla ka deegi a liɣiri din ŋɔ a ku yɛrila biɛɣu kam ka di daa ni man yaa yɛli viɛla man yuli li mi ka nya ti ni perform shɛm din ni ka yaa yi film maa viɛla cham ti dali ka bi niŋ a yɛi ka di daa 3 and 4 di be daani a gba chaŋ ti piigi a dini yaa. House girl n-nyɛ ma, mani m-maandi yili ŋɔ. House girl ni o bo ka o bori ti kuri o. Kaidilan. Ti ni na ji saha shɛm, m bi mi yili maa din shee. Yɛtɔɣ shɛli n ni yɛn yɛl a maa, n dihi tabili ni yi yɛl a li, di yɛn kpaŋsila m mini a yurilim. Goli ŋɔ ni m bi nya m paɣibu. Wula fiilanim ka a diri ma shɛm maa? A zuŋɔ how many weeks m-bala? M mini a ti lan have sex. O paɣa maa ni kani halli ni zuŋɔ, o ku tiri ma la pressure ni n niŋ vihigu maa ka ŋun deegi o la. N bɔri house girl. Wula ka a bɔri li? M bɔri li mi clean. To a yɛn ti ma la 70. Wula n-nya? A yi bi yɛli ma ni n ŋme n-chibi a zuɣu. Ʒiri ka a ŋmari a maŋ maa. Tinim bi lahi zabiri o, ɛɛh, laɣiri ka tinim mali zabira. Amaa n ku suhirila Naawuni, n naba yi zani, n ni niŋ a amiliya. A daa ka kɔbu ka n dihir a n-yuhir a ka soond a. M mi bɔrimi ni n yuund a ninni ka a niŋdi nambɔɣu ka n yihir a nyɛvili. Mawuda, a nya zuŋɔ shee a yɛli ma binshɛɣukam din niŋ maa. A nya ti ni ʒiya ŋɔ, m mini a bahigu nyabu ka ti nyari taba. Diana, believe in me. I will never lie to you, no way. Yeah, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An ku lihira ha ka a lihiri ma. Mi kam na yɛn ti zaŋ lahabali suŋ zaŋ ti a, ka a wum pali a tiba, ka bi lan guhiri ni so ti yɛl a ni a chaŋ ti piigi a dini. Ka yi di lan lahabali ka yɛn zaŋ ti a. Filin shɛli a ni yɛn lihi ka nya hankali, ka nya biɛhigu din ni, ka di ti a yɛm shɛli a ni na ʒin nya a biɛhigu puuni. Cham ti piigi a dini, ka yi di lan. Director ŋɔ, o directi li la viɛnyɛliŋga, lala ni o ka characters maa ka bɛ acti li viɛnyɛliŋga. M be n yɛl a shɛli, shee a gba pii ka nya din nyɛ shɛm. N yuli Zola Malema n nyɛla radio presenter ka lahi nyɛ social media influencer n bɔri ni n zaŋ Kaidi Lan lahabali zaŋ ti a di nyɛla Dagbanli sinii palli ka di yina ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ di kpe daa ti bipola ti fabili pam daa nyɛmi ni ti bɔri ni ti nya sinii ka di mali dariza ka a yi lihi li gba ka kuri beni zaŋ ti ni a kpaŋsi di lihibu n-tɛha Naawuni yuya ka tinim lihi lala Kaidi Lan sinii ŋɔ maa and then di nyɛla sinii shɛli ti ni tooi zaŋ maɣisi sinii kam luɣili kama so din dii niŋ ka a yuundi vidiyo ŋɔ maa m bɔri ni a baŋ ni di nyɛla sinii shɛli din tu ni a gba lihi kpɛm tiŋ puuni nti bo lala sinii maa shee ti ni nyɛ Kaidilan ni pu production team maa producer Samakusi n-ti tabili o team maa zaa. Bɛ nyɛla ban kpaŋ bɛ maŋ pam lala sinii ŋɔ maa. Saha paaya n-ti tabi sɔŋ ti ni maŋmaŋ sinii nima ka ti zaŋ ha ka ti zoogi. M puhiya ka paɣi. N yuli m-booni Yusuf Abu Turizɔŋ. A ni tooi boli ma Baʒili. N yɛn yɛl a la Kaidilan yɛtɔɣa. Kaidilan nyɛla sinii parigu shɛli ti mabia shɛba tizo shɛba biɛli ɛɛh sokam zaaha ni mi so Samankusi la. O ni zaŋ o hankali parigu n-zaŋ maagi o maŋ ʒili n-sabi sinii shɛli N yihina ni m min a zaaha ti di di daanfaani. Yɛlimaŋli, n yɛn yɛl a mi, ma ŋuna, man ni zaŋ n haŋkali yuli li, dama man pun yuli li. N nyaya ka kaidilani ka di nyɛla sinii shɛli din tu ni bilichini kam zaaha bo o kɔbila n-da li chaŋ ti yuli, ka nya haŋkali parigu shɛli din be di puuni. N dihi tabili ni shɛba daa pun yuli part 1 and 2 la. Dimbɔŋɔ maa ŋuna. Din dii daala yɛla maa zaaha ti luhi. A ni baŋ Kaidilani m-mali yɛlimaŋli bee ɛɛh Samankusi m-mali yɛlimaŋli? Yulimi Kaidilani ka sa puhima biɛɣuni. Kaidilani sinii paribu puhiya pam ka pahi. Ka sarati n-daa nyɛ li n-daa pilaani. Wula ka a bɔri li? M bɔrila clean with no traces. M bi bɔri ni shɛhira shɛli dɔni. A yi ku naai, nyin di zani, nyin zaŋ loori maa chaŋ. So a yɛn ti ma la 70 di naai. Ka a bahi naai ma 30, a gbaaya. Deal. N tiɛha chief kpaliŋkpaa zugawa naa Dagbaŋ gbaalo kukoli ka a wumdi ŋɔ sinii shɛli ni zaŋdi wuhiri ŋɔ dini ka ti boli kɛdilan ka sinii maa nyɛ binshaɣu din kpɛri daa ti ni ku ʒiya dabisi shɛli ŋɔ yɛlimaŋli sinii ŋɔ maa mii di nyɛla sinii shɛli din salinima chibira ka mali hankali ka a yi dali hali 20 cedi bee 30 cedi a ku labi a liɣiri domi sinii maa yaa di nyɛla ŋmaabu ka nyɛ ɛditibu ka miɣisi viɛnyɛliŋga ka produsa maa ka o ku liɣiri din saɣi liɣiri n niŋ di puuni n tiɛha a ni ku lihi sinii ŋɔ di poosa di maŋmaŋ ni yɛla yɛltɔɣa ni produsa so ŋun yihi maa na o ku liɣiri niŋ di puuni domi location n yɛrila bin zaŋ yɛ shɛŋa ŋmaali ka yɛ choɣama n nyɛli to di zuɣu n suhurila tamali nima bee dagbaŋ nima bee gana nima ni bi kpaŋ bi maŋa ka ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ ka a yi bori sinii palli din mali hankali ni yɛm bahinga ka a bo kɛdilan shee ŋun kpaŋ o maŋ ka di yina n yɛrila samari kooshe o sinii palli n yaa bala Dagbaŋ gbaalo binkpula naa nyaɣilana ŋun zaŋdi lahabali ŋɔ tiri ya man na ʒi n-yɛla sinii yɛltɔɣa ka a dali ka yoli tiɛm. Alhamdulillah ti paɣiri Naawuni ka paɣiri o tumo ti toondana Anabi Muhammadu Kɛdilan ŋɔ maa di nyɛla filim shɛli din nyɛ filim shɛli din mali yaa for northern movie industry puuni and suhila kaman sa chaŋ ti piigi n dini n chaŋ ti lihi m mi ni sa lihili guys maa pam beni bɛ tiraayira and di ŋmani ti ni niŋdi shɛli maa and m mi dihi tabili filim ŋɔ maa ŋmanila kaman di dolimi chana and hali yi chɛ movie ni chɛ filim ŋmaabu zuŋɔ inshallah ban yɛn zani n zaashee maa pa kanna because bi ŋmaari quality and filim maa mi di mi laɣari bi galisi somewhere di ku nyɛla kamani maybe 10 cedi and man niŋla movie 15 cedi but 10 cedi ka bi niŋ di viɛli pam so Kedlan Dagbaŋ zaa sokam lihimi filim ŋɔ di viɛli pam. Kaya tɔɣa bihi ya bini din kpɛm kirikiri tinim n-nyiri li ti ŋɔ tia kam na ni ti ti nyi li tin ya ya binshɛɣu kam tinim be tooni ka bi niŋda sinii parigi yaa yirina You know, lala film maa mi yi ka yɛltɔɣa bihi o mi mi ni pun niŋdi binshɛɣu one way ŋun ni ti be binshɛɣu ni ŋuna original n-nyɛ li kpaŋ ya yi maŋa ka yi kpɛhi lala movie maa dini n-nyɛ din sani Kaidilan bomiya di shee n-yuli li ka yaa nya kaman ni yaa niŋ binyɛr shɛŋa hankali n-yaa niŋ hankali di puuni eh ya tamali ŋɔ zaaha mani n-niŋdi ka Ades maa niŋda. Comedian ka luɣi shɛli polo n pahila one week zuɣu ni ku kpe kpe bee n doli mi ka n kpe kpe ka bi dola a mi mi a li yila ŋun lee zaŋ comedy yila na mani n pilli tamali zaŋ ha to movie ŋɔ maa kpaŋ ya maŋ ka yi kpɛhi li nuuni pahi ya suɣuli n suhuriya pam zomiya Naawuni kpɛhi ya li nuuni di bala di bala Yeah, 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 yeah. Ah, mi mi ti niŋ ni li shɛm ka yɛltɔɣa waɣila yaa ku nyɛli. Yeah, rappers run about. Agbosua GH maa mi ti ni yaa ti ku zani ŋɔ maa ka yɛltɔɣa waɣila n-nyɛ li bin palli bee bin viɛlli ka ti yaa zaŋ tin ya. Filim be daa maa ni. Yi bi mi di yaa, to n teei ya maa, Kaidilan! Dagbaŋ doo n-daa yɛli silimiinsili maa ni Kaidilani. To lala ka n yɛra maa, Kaidilan kpe daa maa, filim parigi filim viɛlli. A gba a bi binshɛɣu kam maa mi zaa yaa ku be din ni. Ti lan be hankali maa ka yi bɔri bee bee bɔɣa a bɔri filim maa ni di shɛbi din ni. So try ma ka a gba chaŋ ti kpɛhi a filim nuu ni. A gba a bi kpɛhim Kaidilan nuu ni. A kpɛhi Kaidilan nuu ni ka so n-yɛn yɛla ɛhɛin a gba a bi ka a gbubi o shee n-yɛn yɛla nyin maŋmaŋ yi kpɛhi nuu ni ka so n-yɛn yɛla nyin maŋmaŋ n-yɛn ti yɛri shɛba. A gba a bi so din ku beni ka amaa di mi mi ti niŋli li shɛm. A Bush pa lɛbila yili yina kai rappers round about rapper ŋun tinna ni gilo kaman the round about yeah ka o niŋda ka n tu o kaman chinchinga maa mi ti niŋli li shɛm ni kooliya ti pahi ya suhu n kanna. Tɔ! Mani n-nyɛ Kaidilan, Kaidilan puuni. Ka n yɛn suhi solo Dagbaŋ zaa ha ni Ghana zaa naŋgban yini, kpaŋya yi maŋa ka yi bo Kaidilan shee. Kaidilan nyɛla sinii shɛli din yɛn ti a hankali pam a biɛhigu puuni. Ti daa di wahala pam n-niŋ lala Kaidilan sinii ŋɔ maa solo zuɣu. Di zuɣu Dagbaŋ zomiya Naawuni ka n da sinii ŋɔ maa n-nya ti ni di wahala shɛli niŋ din ni, ni hankali shɛli din be din ni ka ti bɔri ni ti zaŋ tin ya ka yi yuli li maa. A yi da Kaidilan n-yuli, a ku yoli tɛm. Pa. Din mi ka liɣiri pam n-nyɛ li, a yi gbubi Ghana shiiri pia, 10 Ghana cedis, a yɛn nyɛla din pii. A yi yuli di Dagbanli cassette stores kam din be Dagbaŋ bee luɣili kam din baɣa, a ni nya Kaidilan m-pii n-chaŋ ti wum nyaɣisim. N yuli Abdul Somad Samakusi n-tiɛha Kaidilan 3 and 4 yɛltɔɣa ka ti yɛn yɛli zuŋɔ n-tiɛha Naawuni o yiko puuni ti daa nyɛla ban yihi 1 and 2 maa na ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ 3 and 4 maa gba zaasa pa nyɛla din kpe daa n-tiɛha 1 and 2 maa ni daa yina niriba daa nyɛla ban doli ti ti yihi 3 and 4 maa na Naawuni o yiko puuni finally 3 and 4 maa nyɛla din kpe daa n-tiɛha Kaidilan nyɛla sinii shɛli din nyɛ zosimli sinii ka lahi nyɛ nyaan yiŋ sinii ni ninsal ni yi beni ka niŋdi o maŋ la n-nyɛ shɛli ka niŋmi o maŋ zaŋ leei shɛli dabam la n-tɛha yɛla pam nyɛla din be lala sinii ŋɔ maa ni. Sinii ŋɔ maa ka hankali pam lahi be di puuni. A yuli sinii maa a ni baŋdi kamani zɔri yi ku beni dahima ti nyɛla din yɛn kana. Naawuni tooi zaŋ yi maŋmaŋ la n-dahim taba ni o nya nya yi imaani tariga n-tɛhi zuɣu a yuli lala sinii maa a ni nya ka zoosimli beni ka mali yaa pam ka di yino ti zaŋ hankali shɛli na ni bi doli ka lala hankali ŋɔ maa ka di nyɛ binshɛɣu n-tɛha din ku tooi sabi domi di yi shiri niŋ ka zɔri beni ka yino ti zuhi o kpee ni di tu ni bi gbe tab paɣaba sani wula ka ŋunbala maa gbaari o n-saɣi bee o ku saɣi n-daa nyɛli Ti daa nyɛ one and two maa ni din niŋ shɛm hali ka o ti saɣi. A mi yi boi daa kpe o suhu ni ka o ti saɣi maa, din nim zaa bela 3 and 4 maa ni n-tɛha di kpalim kpaai shee m-bala ŋɔ maa ka ti pa zaŋ sinii maa zaŋ sɔŋ ni ti nya din daa chaŋ shɛm ni din kam kɔɣiri ka bihiri lala sinii ŋɔ maa puuni n-tɛha lala sinii ŋɔ maa di nyɛla din yɛn sɔŋ ti pam di baa bahindi ti ban mali zuɣusimli ni paɣiba gba zaasa a ni yɛn be a yidana shɛm ni a ni yɛn doli a yidana shɛm ka di sɔŋ n-ti a. Lala sinii ŋɔ maa di nyɛla din wuhiri ti zaasa binshɛɣu ka di tu ni ti yuli pam. Ban na bi yuli 1 and 2 maa a ni tooi bo 1 and 2 maa mini 3 and 4 maa zaasa shee. Ban mi daa yuli 1 and 2 ka guhiri 3 and 4 maa Naawuni o yiko puuni di gba zaasa nyɛla din yina. And a lahi yuli di 3 and 4 maa ti nyɛla ban lahi introduce new actor shɛba la m-pahi din ni. So din ku yɛn niŋ ka yaa maa lahi kpaŋsi A yuli 1 and 2 maa Hamna daa ka di puuni, 3 and 4 maa bela di puuni. Din wahi yɛli gola gola din be di puuni. A ni daa yuli 1 and 2 maa ka di mali tension shɛm maa, 3 and 4 maa tulim ni di tension nyɛla din gari lala. Di zuɣu ni puhi ka paɣa ŋun kam zaasa tim nuu ka lala sinii maa niŋ from camera crew, Classic Studios, Hadi m-bala ŋɔ maa n-ti tabili n characters maa zaasa nangban yinga. Ŋun kam zaasa daa be sinii maa puuni n-tɛha bɛ sokam daa performila viɛnyɛliŋga. So dini n-ti che ka sinii maa niriba nini tiɣi especially ban pun yuli 1 and 2 maa actors maa zaa daa actirimi ka bɛ suhu be sinii maa puuni. So a yi nyami ka binshɛɣu kam daa chaŋ viɛnyɛla. Di zuɣu ti kuli zaŋla kpe ka kpamdi salo zaasa jaande n-tɛha ti niŋ kpaŋ ti maŋa Ti niŋ ti yaa tariga din guui nyɛla yi tabi sɔŋ ni yɛn nyɛ shɛm. Dini n-nyɛ yi da sinii maa n-tɛha yi ni yɛn tabi ti sɔŋ ti shɛm bala maa din ku yɛn niŋ ka ti yihiri di tatabiti bee din gari lala na domin ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ ŋun zaasa luɣili kam zaasa ka a yi be Ankara yaɣili Major nyɛla ŋun beni a ni tooi nya li o sani Kumasi mi Abu nyɛla ŋun be Akɔtia Lane a ni nya li o sani bɔba ni yaɣa mi zaasa Yi ni tooi boli na ti ni wuhiya yi yɛn nyɛ lala sinii maa luɣ shɛli polo din nyɛ Kailan 3 and 4. House girl n-nyɛ ma, mani m-maandi yili ŋɔ. House girl ni o bo ka o bori ti kootu. Kaidilan. Ti ni na ji saha shɛli, m bi mi yili maa din shee. Yɛtɔɣ shɛli n ni yɛn yɛl a maa, n dihi tabili ni yi yɛl a li, di yɛn kpaŋsila m mini a yurilim. Goli ŋɔ ni m bi nya m paɣibu. Wula fiilanim ka a diri ma shɛm maa? A zuŋɔ how many weeks m-bala? M mini a ti lan have sex. O paɣa maa ni kani halli ni zuŋɔ, o ku tiri ma la pressure ni n niŋ vihigu maa ka ŋun deegi o la. M bi bɔri house girl. Wula ka a bɔri li? M bɔri li mi clean. To a yɛn ti ma la 70. Wula n-nya? A yi bi yɛli ma ni n ŋme n-tubi a zuɣu. Ʒiri ka a ŋmari a maŋ maa. Tinim bi lahi zabiri o, ɛɛh, laɣiri ka tinim mali zabira. Amaa n ku suhirila Naawuni, n naba yi zani, n ni niŋ a amiliya. A daa ka kɔbu ka n dihir a n-yuhir a ka soond a. M mi bɔrimi ni n yuund a ninni ka a niŋdi nambɔɣu ka n yihir a nyɛvili. Mawuda, a nya zuŋɔ shee a yɛli ma binshɛɣukam din niŋ maa. A nya ti ni ʒiya ŋɔ, m mini a bahigu nyabu ka ti nyari taba. Diana, believe in me. I will never lie to you, no way. Finally, m bɔri ni m puhi ka paɣi di tira yuusi niriba yaha ka yuusiri loori nima. Smaila nyɛla ŋun be Kuku Ganasco shee ŋɔ m bala ŋɔ maa. O daa nyɛla ŋun tabi sɔŋ ti pam. Ti ni lahi puhi ka paɣi Zoya manager Zoya nyɛla ŋun be foo o gba zaasa daa sɔŋ ti pam especially ti ni daa neediri yiya ni loori shɛŋa bɛ nim zaasa daa nyɛla ban tabi sɔŋ and of course the manager zaŋ ti Gladman production ŋuni n-nyɛ Keelan Keelan gba zaasa daa nyɛla ŋun tim nuu pam lala project ŋɔ maa ni and of course a yi yuli lala sinii ŋɔ maa ti dedicate li mi zaŋ ti o for o kpaŋmaŋ ni o nuu timbu ti production maa ni o nyɛla ninvuɣu so ŋun tabiri sɔŋdi saha shɛli kam zaa sa so this particular one ti dedicate li mi n zaŋ ti o. House girl n-nyɛ ma, mani m-maandi yili ŋɔ. House girl ni o bo ka o bori ti kootu. Kaidilan. Ti ni na ji saha shɛli, m bi mi yili maa din shee. Yɛtɔɣ shɛli n ni yɛn yɛl a maa, n dihi tabili ni yi yɛl a li, di yɛn kpaŋsila m mini a yurilim. Goli ŋɔ ni m bi nya m paɣibu. Wula fiilanim ka a diri ma shɛm maa? A zuŋɔ how many weeks m-bala? M mini a ti lan have sex. O paɣa maa ni kani halli ni zuŋɔ, o ku tiri ma la pressure ni n niŋ vihigu maa ka ŋun deegi o la. M bɔri house girl. Wula ka a bɔri li? M bɔri li mi clean. To a yɛn ti ma la 70. Wula n-nya? A yi bi yɛli ma ni n ŋme n-chibi a zuɣu. Ʒiri ka a ŋmari a maŋ maa. Tinim bi lahi zabiri o, ɛɛh, laɣiri ka tinim mali zabira. Amaa n ku suhirila Naawuni, n naba yi zani, n ni niŋ a la amiliya. A daa ka kɔbu ka n dihir a n-yuhir a ka soond a. M mi bɔrimi ni n yuund a ninni ka a niŋdi nambɔɣu ka n yihir a nyɔri. Mawuda, a nya suŋɔ, shee a yɛli ma binshɛɣukam din niŋ maa. A nya ti ni ʒiya ŋɔ, m mi na bahigu ŋmɛbu ka ti ŋmɛri taba. Diana, believe in me. I will never lie to you, no way. Diana, believe in me. I will never lie to you, no way. Girl, when I'm hurt because of your love, I feel no pain. I know they miss you, cause I feel your presence when my eyes are closed. I need you in my life, so baby, please don't go. There is nothing I can do without you. I'm gonna be with you if you need me by you. I love you, I'm never gonna be without you. I've caused you so much pain in Yura Ama. Zang wuni in Yura. Chalatina wuni. Ay. Shetwan and I want the mama. Nisanyala tamda chalapang my baby. Chillam, chillam. Yurum yala sunu kanwal zugu. Chillam, chillam. Yurum shir yala sunu kanwal zugu. Chillam, chillam. Yurum yala sunu kanwal zugu. Chillam, chillam. Yurum shir yala sunu kanwal zugu. You promise me that you will never leave, but you left me. No man is perfect. I'm sorry. Hurting you was a mistake. Solo, solo, can you go back? I feel him. Jalam, jalam, I'm getting a kanyin one man. Never sang solo kuba kanyin one. Mbatana tonu toko bani mbwa no kuba shabo. One in a million, no. Okuchechi tsubukani mabo. From today, I go treat you like my mama. I never go hurt you, I promise on my honor. I'm in love, bad boy in love now. Bad boy in love, bad, bad boy in love now. Yulum, yulum, yurum yala sunu kanwal zugu. Yulum, yulum, yurum shir yala sunu kanwal zugu. Yulum, yulum. Yorum gela sunu kanwal zugu. Yulum, yulum, yorum shir bela sunu Dirty from Bometan, Afan, Chegilon, son dirty from Bometan. I, Chegilon, son dirty from Bometan. Oh, come to Fina Tower, Fina, Fina Tower. Bome ko Fina Tower, Okula ko Fina Tower. What for Bomen, Bomen, Bomen and Pulaku. Uma for Bomen, Bomen, Bomen and Pulaku. What for Bomen?